My people, na three stories na we get to talk for here today. Una see this our auntie Cynthia Okereke and Uncle Clinton, and this our brother from Italy. May his soul rest in perfect peace. Wetin happen? My people, wetin dey happen for this our country now? Wetin dey happen for Nigeria? Or wetin dey happen to Nigeria people? Una sure say e dey happen to other people, other country people? Abi our own dey different? Three stories na we wan talk for here today, and these stories, they just happen this week. That our auntie Cynthia and Uncle Clinton, those one na Nigeria they dey. They just finish location where they for go act film. They say na there they carry them, they kidnap them. Up till now, the people wey even kidnap them, they dey ask of $100, $100,000. $100,000 no be small money o. Where the family wan for see that money? And the auntie own wey dey for inside, the auntie Cynthia Okereke own for inside, the lady own. They say that one account, they don empty am. They don clear the account. When the family even go look her account, she be get money o. They don collect that one account. Maybe they fit get that one back come out, go take withdraw money, or I don't know. Wetin really dey happen? Abeg, make una pray for them. Before we go down to the other story, make una pray for them. Make God let them come out alive. Because nowadays, people wey dem dey kidnap, na God dey help them. Na few dey come out alive. Some sef, they go even still pay the money. They no dey come out alive. So make una help us. Make una pray for them. Make they come out alive. These people now, na film they go act o. To go act film now, people go dey fear. Our government, abeg, make una talk put for this matter. I know say election time dey now, our Nigeria government, our politician, na that voting, that election now, nothing, they no wan hear anything at all, at all. Anything they wan hear now, na concerning election. Na be wetin they wan hear now. They don't want to know what is going on to individual, how evil things dey happen for the country. They no wan even hear. Na election, who wan win? The winning group. You understand? The winning party. Na those ones they just dey after now. They no dey after wetin dey happen. Abeg, make una do something. Election never even reach. Hey God o, wetin dey happen now? Abeg, Nigeria people, please, our governor, our president, our politicians, please, you guys should do something. Those people wey they kidnap, make they release them. That is, who knows, after say one person enter, say all these things go stop. Una believe say if one person come rule down Nigeria, say Buhari comot, all these things go stop. The time when Goodluck Jonathan dey, all these things dey happen. They say e no work, e no do well, na e cause am, because na this, na that. Buhari enter, e dey worst. Now they say Buhari no do, e no do this, e no do that. So the one wey go enter now, how e go be? I just pray make that our country dey okay. This woman account now, they don wipe am. Upon know say they collect all the money wey dey her account, they still dey ask of $100,000. Na only God know whether they still dey alive. I just pray so. Please, people wey dey kidnap people, make una stop now. Everybody, nobody dey enjoy that country as e be o. Nobody dey enjoy, everybody dey struggle. Please stop. Look for another thing to do, a genuine something to do. Nobody dey enjoy for that country. Many people no get joy for that country. The innocent people na even come dey pay for everything wey dey happen. Innocent people na dey pay. Where they want for see $100,000? If na those big, big men people now, that money na chicken change. Where they want for see such money, convert am to Nigerian money, you know how many millions if you no reach billions? Okay, make we go down to the second story. Wetin carry us go? I just want make una pray for these people, no be only them, make una just pray for that country, Nigeria. May peace reign. Anybody wey win for the election, make the person rule well. I pray make the person carry grace wey be say the grace go fit stop all these wicked people, people wey dey do bad, make dem stop. All this kidnapping, make dem stop too. I just pray. Na only God na know the best. Anybody wey go rule that country, Nigeria, at least make still better pass the way Buhari do. Make it better pass Goodluck Jonathan own. Because e come be like say from fry pan to fire. I just pray may no worst. Because we don tire. Okay, my people, make we go down to the second story. Na three story I say I wan tell una today. The second story na about this bros o, this brother Ugochukwu. Na una dey see for here so, may his soul rest in perfect peace. I pray that Almighty God will give his family the heart to bear this great loss. According to the news wey Italian people carry out, they just dey carry out since yesterday for news. So this bros, there's some people say na shoroti dey do. You know, shoroti dey different type. Shoroti dey when you go go dey beg money. Shoroti dey when you dey go sell something. No be say na just beg, use your cap dey beg, dey collect money. No, you know say many people wey no dey Italy, na Italy I dey. They no know the difference of shoroti. Some dey na cap, they'll just remove their cap, use am dey beg. Give me something to eat, I'm hungry, and all that. Just be like form of beggar. While some dey, they dey sell something, some dey sell beds, some dey sell accendino, what they call accendino for English? Lighter. Some dey sell vaseline. I no dey know all these things for English again. All these serviette now, all these small, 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 small things in short. Key holder, just small, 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 small petty things wey you fit use for house. They dey sell am. And when they dey do that business, they dey pay tax. Na we dey call autonomo for here. You understand? So these people, they dey use that paper, they renew their documents. Government know say they dey do this work because they register am say, though they no get one particular place wey they dey stay, some get particular place wey they dey stay. While some dey carry their own house to house, marketplace, hospital place, busy place, depends on the individual. Na still work because those things that they buy am, they'll buy am cheap, then they'll sell am. Maybe for supermarket, the lighter, maybe na 50 cents. Somebody fit just wan follow you buy, you say, "Oh, follow me buy." The person go know say na 50 cents for market. You go say that most of the time, they no dey even dey put price. They'll just say, "Just give me what you have." Na so they dey do am. If you give them 50 cents, they go take. Most of the time, people no dey give them 50 cents. Some dey give them 5 euro, 10 euro, 3 euro, more than the money wey they take dey sell am for supermarket. So na wetin they dey do, and they still dey pay tax for inside, they still dey gain am, na they take dey feed their family, they take care of themselves because work e no easy like that. And according to the way me I take hear am, I no know whether I dey right because I no want maybe say tomorrow they'll say no be so, na so. You know, sometimes, in every rumor, there's always an element. Maybe you fit make mistake for one place. They say the brother na challenging person. So that kind challenging person, e no go fit work. They no go take am for work. Lie, lie. They no go take am for work, except say e go school well, well. They fit take am for all this autostrada work. All those people wey dey sell ticket for highway, for when they build house for them, e be like form of toll gate. Yes, toll gate. They dey toll gate. They will just sit down there, they sell tickets. They dey take them for all those kind of work. They dey take them for work wey be say e no too dey hard like that. So according to the way me take hear am, they say the brother na challenging person. So that kind challenging person, e no fit get work. And to even get that kind work wey me dey talk for toll gate, na mostly Italian people dey do the work. So because you get school wey you need to go. If you no go that school, they no go take you for the work. And to even get that work sef, e no easy. E dey very hard because how many toll gates na e dey, and many people dey wey they get challenges like that. So e really dey hard to get that kind of work. So this bros now, if to get work go hard, but e no fit sit down say e no get wetin e dey do. Na e dey do this work wey we dey call shoroti. So you understand? So as e dey do am now, I no know wetin really happen. You know, that guy now fit talk another thing. But being na say he no dey again, he no go fit talk his story. You no fit just know wetin happen. Though they say they argue, after they argue, the next thing, the man just carry am, you know, begin dey use e crutches for am, you know, dey pin am for ground. Before you know wetin dey happen, the man just go meet Baba God like that. So, and wetin even vex me pass nowadays, wetin dey happen for the world nowadays, I think we need to learn. We need to make people understand say something go dey happen. People no dey care to even say dem wan separate. I know say to separate no easy. At least people no go even say, "Okay, make we quick call police or make we quick do this thing." The next thing na phone. Dem just carry phone, dem just dey video wetin dey happen, make dem see put for internet, make dem see take create content. E no really dey nice. I know social media is good for everybody, but e no just dey nice say something dey happen. I see say somebody dey kpai person dey go. Instead of them to even, the oyibo people wey dey there, instead of them to even say, "Oh no, make dem separate them." If you no fit separate them, call police quick quick. Dem just carry phone, dem dey video. Nobody even separate. It's not really nice. E no dey good at all. Me, I think say na only we Africa even dey do that thing, because sometimes dem see say person dey inside water, the person water dey carry am dey go. Instead of them to find rescue, you no sabi swim, you find person wey e go help you rescue the person, dey shout. Dem no go shout. The next thing, dem carry phone come out, dem begin dey video, video, video. Hey, hey, dem wan see the way e take go. E no really dey nice like that. Any small thing, people dem just carry camera, dem wan video, make dem see put for internet, make dem see take get content. That is really bad. At least you first save the situation at that time before you think about to the video. E no really dey nice. And me no know say oyibo people even dey do this thing. They just feel of concern. Whether na because say na the oyibo dey suppress the black, na im cause am. I no understand these people. Or like say na black dey oppress the white. If for quick dem call police, dem for do something. Because dem see say na the man na im dey on top, their person na im dey on top. Whether na im make dem just feel of concern, say dem no even say make dem separate or quickly call police or call ambulance quick. According to the way we take hear am, dem say e spend almost 4 hours before ambulance come. Oh my God. No. And God go help us. You know, sometimes we Nigeria, if you remember the way you take comot for house, no be say house sweet, na im make most of us comot. We know how to take comot for house. E no dey anywhere. If we come Europe, we dey try, we dey struggle to meet up. We think about people wey dey Africa. For we to come see come where we come, you know, somebody will just come see dey do you one kind. The thing dey pain. Like when I tell una that day, say that woman push me out of even our own house. The thing pain me, but wetin I go do now? Many people talk for comment say, "Na this, na that. The way you take dress and all that." As I take dress, I dey come clean house. I go just wear tie gele or pack goat full neck. Say me, I no even expect say I go see somebody for the house. Though dem get property to come pack, dem no dey stay the house again for long. Dem just only leave their property for there. Dem use the house take do store room, storehouse. Anything dem no want again for the meantime, dem come dump am for there. Now we tell dem say make dem pack their property. Dem tell us, okay, dem come pack am, but dem no know when. So as we come that day, I see the lady, see the way the lady take push me. Suppose I react, wetin for happen? You understand? I no fit dey go house, say I wan go clean house. I go just carry cloth wey I fold put for ekpeti. I just carry am wear, say I wan come clean house. I no dey go party. I no dey go see president. Because this guy just dey, e get physical challenges like that now. E no really get power to fit, you know. The guy just do am, e no do am small. E make sure say e just finish am for ground for there. The next thing, just waka comot. But according to the way we hear am, dem say e don dey inside Kirikiri now. But how long e go stay? Please, justice must come. Make justice come. Nigeria embassy, una no quiet for this one. At least una make justice come. At least make dem know say we are human being. We no be fowl. Even fowl sef, if e lost, the owner dey find am. Yes, the man get challenges. Na him cause am now. Like say that man, as that man make gbagbagba reach like that, e no get any challenging issue like that. That man for fit just scan am, just press am put for ground like that. E for no fit. Yes. E for no fit press am for ground like that now. Na because say the man na challenging man. E get all the, oh God. And the man, according to the way I tell you, get children, get wife, eh? Man wey dey see, dey bring daily bread, dey come house, just go like that. Tell your wife say I dey come o, make I still go to them, we come back. Then when somebody just cut. Although the way me still hear am, that guy, he need to dey, sometimes we need to dey prayerful. They say, "Oh, wama gboma, oh, setting." If house no kpai you, outside no go fit. We hear say e don fit get accident. So e never take for here when take that one take, when take get that challenges wey e get. Before this one just happen, they try to kpai am for that accident, they no fit. Na this way they come use now. But I no know, na God na know the best. To me, I just dey talk my own so. That's why we all need to dey, that's why when God talk say, "Pray without ceasing, pray always," God no lie. Because temptation too much. Temptation is just too much. People will just dey jealous you over nothing. You no get o, na one shirt you dey wear o, you go dey wear one shirt. They go still laugh you say na so so one shirt you dey wear, but with that one shirt, jealousy still dey. Jealousy still dey. Even last week, the same similar thing happened for America last week. I wan even talk about am, but I never really get the chance to just really talk about am because the guy wey give me the information, he send me the pictures of the guy. Two of our Nigeria, where they for dey work as a security person, two of them just go for last week here, where they for dey work as security person. One name na Tonsi, the other one na Eze. That Eze own for inside, the person wey even give me the gist, it make me understand say na a friend. He say very nice. He say e dey nice to am, e dey help am. Say e dey pain am, say e just go like that. That Eze own for inside, that is saying no. But there be two, Eze and Tonsi, Igbo and Yoruba. My people, una ask me wetin happen. Wetin make dem kpai these two Nigeria? Dem kpai dem because say, they say where they for, they dey argue, you know, some people come dey argue for the place where they for dey do their security. They say as they dey argue now, the black say they wan fight. So then, being a security person, they try to wan separate them. Before you know wetin dey happen, they say those people na America people, you know, so Omila easy for them for that side. Na so you just carry Omila come out o. Before you know wetin dey happen, Omila begin dey cry. Na so Omila just go meet them for where they dey. Na so two of them just like that. They all go meet Baba God. I still pray make their soul rest in perfect peace. You see all the things wey be say dey happen, both home and abroad. People run comot for house, say house not safe. They still come abroad again, they come jam wahala again. Wahala no go be your portion. Wahala no go be my portion. Untimely death no go be your portion, no go be my portion. Any evil plan go return back to sender. You dey run comot for wahala, say security no dey the country, but though you born when you come see run go, you come jam another one wey worst. No be your portion. Na the sweetness, the milk and honey wey dey for the country wey you dey, wey me dey, na we go enjoy by the special grace of God. That's why we need justice. Please, Nigerian embassy, all these cases now, that two people for America and this one wey happen for Italy, please, make una do something. Make una make them understand say we no be fowl. News dey carry all these things. How your embassy take waka for the matter? Na the other people go know say, ah, the embassy strong for ground o. They do like this, they do like that. Next time, they no go try am. If embassy no waka put, you just see say, they see say embassy no waka, news no even carry the matter again. As they just dey talk am every morning, every evening for Italy, na the news just dey go pam, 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 pam. E just reach 1 week now, the news just make pam, e just off. Dem feel say nothing happen again, say case close. Maybe that one don take lawyer now, dem say e get colomental problem. Na so dem dey talk. Dem don leave am. Tomorrow, wetin you think say go happen tomorrow? So Nigerian embassy, abeg. This one now no be force o. I no get right to force una. Abeg, make una do something. Make una no let this matter just go like that. Make una let justice come. Dem say who no wan hold fight go first hold quarrel. Dem say the way you take lie your mouth, na you take lie down put. The way una take dey handle all these cases wey dey come like this, na the people take dey see us finish, whether dem go respect us or dem no go respect us. Please, Nigerian embassy, make una do something. Make una let justice come. Both the one wey happen for America and the one wey happen for Italy here, make justice come. So our enemy no go dey die like fowl. Dem go know say we get somebody, we get people. Na how una take handle the matter now, na go tell about the future of Nigerians wey dey for diaspora. It happen in Canada, either America or Canada. I go really come do that one because the guy don send me their pictures. I no dey house now. I dey our new site, so I no get the pictures here with me and the information wey sent for me. That's why I just trample for inside this story because e dey similar. Maybe I'll redo proper video about those people. Either America or Canada, na e happen. Dem be security people. Dem go school, eh? Person wey mama don send go school, come still say dey work for America. Wetin the parents wan hear? I even hear say that Eze, dem say na only pikin, the son wey mama get. Na so I take hear am. How im mama go feel now? I will talk about that one some other time. Please, make una help me share this video. And again, if you dey any country, like I tell you before, sometimes dem say people dey fear trouble, and you no strong, and you be this, you no fit. If na me, I go just do like this, I go do like that. Na all this one we dey talk. Na all this one we dey talk. Sometimes just pretend as if say na you be the mumu for inside. E no really mean say you be mumu. God go help you deal with that person. Sometimes you know your right. Just do like say you no know say na your right because you no dey your country. Even your country wey you dey sef, you no even know, dem no dey give you your right. How much more say you wan come take your right for another person country? Always put that for back of your mind. Say, I no dey my country. Even if say na your right and dem dey follow you dey drag am, if na wetin go let you go, let it go. Let it go because mama no dey, papa no dey o. Mama no dey o. If you dey set, nobody. Your family no go from Nigeria come help you. Just like that girl wey dem call that lady wey kpai for Abidjan. That girl wey, e get one girl wey join one Nigeria lady, na Africa country o, Abidjan. I don forget her name. I think na Babatunde be her name also. I don forget her name. When she kpai last year now. Una remember the lady, 20 years old lady, wey dem cut 20 years Kirikiri for her. Na property dem thief. But na she still go Kirikiri. Dem no even judge the matter. The day wey dem carry am, dem thief her property when she travel before e come. Dem say na one small boy. Na she say, no, the boy must bring the property o. E carry AK people. E arrest the boy. So dem come discover say the boy uncle na big man for police. That one come try to dey beg the girl, say, abeg, leave this matter. E say, lie, say e must pay, put say because the guy dem know am for the area. Say na so e dey go dey thief around for the area. Say e no go leave am. So tey dem come even say, okay, dem go pay am 200,000 naira for their money for Abidjan. She come talk say no, say she go take how much? 400 or so. So, because wetin the guy even thief pass that 400, dem come say, dem come dey try to beg this lady. This girl dey try to see whether she go fit agree or not. Before you know wetin dey happen, because dem just come know say, dem come dey think say na another country, dem no know say na Nigeria. The day wey dem know say this lady na Nigeria, na that day dem change am for am. That's why I say our embassy, make una try to dey do something. Na that day dem change am for her. The day when she just talk for phone, be like say somebody call her for phone when she dey the station. Dem come first frustrate her. Dem say make e go there, make e go there. The time when the matter, I first talk am that time, I come say make this lady just leave this matter o, because na their people. How you go take drag am? Na money you go still dey spend, because to go court, take lawyer, all those one na money too. Money loss, you dey use money, dey fight money again. The best thing, you just rest for the matter. You understand? But the lady now, dem come frustrate her. That one na sign to even tell her say leave this matter. She no gree leave the matter. The day when she just dey the office, when she just talk for phone, speak pidgin English, dem just know say, okay, this one na Nigeria. You come chop amala and garlic. Na so dem come say, okay, you be Nigeria, okay. Dem no come beg her again. Before you know, dem say na court she dey go. She say, okay, if na court, make we go court. Na this guy thief my things and all that. As dem reach court, dem no even judge matter. Judge just carry ADC, just make 20 years Kirikiri, kpakan. Dem no even ask am wetin happen. Dem don already do everything for her back. Na so she take enter. She come dey try to kpai herself for there, no way. People wey see her for there, dem come bring the video go meet Sahara Reporters. I come still make the video. We come dey call on Nigeria Embassy. We call on Abike Dabiri and others. Say make dem come to her help o. 20 years too much o. She be young girl o. She never marry. She never born. Thank God, Abike come hear everything. Na so Abike go there, come say, why dem put you like this and all that. Before Abike go say make dem judge matter, make dem fight for appeal, because dem must fight for appeal. Dem no just go carry am comot because dem don already sign the paper, you know. Dem come say, okay, make dem go for appeal, make she for come out from inside Kirikiri. Before you know wetin dey happen, dem say she don kpai. How she come take kpai for inside Kirikiri? That is just it. But supposing dem recognize us, say our embassy dey fight for us, our embassy dey for us. That first time wey dem tell us say na Nigeria, dem for no treat her like that, because dem know say na Africa country from come, but dem no know whether na Senegal, whether na Ghana or other Africa country. Dem come dey try to beg her, but immediately dem know say she be Nigeria, and dem take change her for her. That lady now, she don RIP. So you see why dem talk say Nigeria embassy. Na abeg o, because those days many people use force. Force no go solve this one now. This one now, na abeg we dey beg una. Force no go get wetin e go do with this one. Abeg, make una put una self for other people shoes, you know. Please, make una do something. Make una do something, make justice come. If justice still come, news go still carry am. Other people, other Italian people, when you see the news, when you hear the news, because the news just dey fly now. Say the news come continue. Dem say, ah, Nigeria embassy, dem no gree o, dem dey fight put for this matter o, dem no gree o, this and this. Then e go still dey enter their ear. Dem go say, ah, this Nigeria embassy, na so dem stubborn, ah, dem no gree, ah, no, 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 no. You know, from there, dem go know say e no go easy. By the time dem don hear say, ah, finally o, this person don go Kirikiri o, for doing this, dem cut 35 years for am. Other people, dem go sit down well. Other people wey say dem stubborn for Italy, wey be say dem no wan use eye see black, dem go sit down well. Dem go know say, see wetin happen to that one. All the ones wey oyibo people dey kpai, I never see the one dem don bring come and say e dey 30 years, 40 years for Kirikiri o. Na here I dey, I never see. The way I dey see, e get one wey e just come out 3 years, dem say e dey kolo. Ah, yes. I never see the one be 40 years. But if na our black, I dey see 40. I even see how many dem give those people that time. So everything dey our Nigerian embassy hands. Please, please, una know say this person na challenging person. So this is the more reason justice must come. This is the more reason I go tell them say we no be chicken. Italian people, they are very nice people. Yes, dem dey good o. Na all country. E just be like we black, we Nigerians. No be everybody good for Nigeria now, right? Dem dey see good people, dem dey see bad people for Nigeria. Na so Italy be, na so Germany be, na so Spain be, all other country, European country, Africa countries. Na so e be in the world. Dem dey see good people, dem dey see bad people. It's all over. That one no mean say Italian people bad. Now, yeah, the Italian people nice. I get a lot of friends wey be Italian people. They so lovely. They are nice people. They are nice people. Me wey still dey this Italy for how many years, I no comot. Even when they give me kpali, now some people now, they give their kpali, they don arrange their bag. I go nowhere, I still dey here. Italian people, they are nice people, eh? Italian country na nice country. They dey part of European Union, and they are very nice. This place, e dey tranquilo and all that. At least peace dey. Anybody wey fit stay in Italy, anybody wey no be Italian, e come fit stay this Italy. Nowhere e no go fit stay for in the world. Na one place wey be say, if you never come, you need to come to know how e be. I know say e no go favour everybody, no be everybody favour. Na so e dey be, na luck. Depends on where your luck dey, you understand? But Italian people, they are good people, but bad people still dey. As e be for everywhere. So my people, I would like me I stop this my video for here. If I can see any other country, I will surely leave some. Italian are very nice and lovely country and people. Yes, now. Even my friends, dem wey come just now, very nice people. I know wetin they are nice. Italian people are nice people, you know. Italian people, they are even, they nice now. When my friend travel, which day for here, he carry children, carry bag. I dey, my husband mama, my small husband mama, na my husband sister. That Italy just go holiday with the children. As he just land for another country, he no see who help am. But along the way when he take dey come since, he dey see who dey help am. He no see who help am. All of them when they gather come down for flight, this one waka you, that one waka. No one even say, okay, at least the walkway still far. Make I just help you with bag for 1 minute or 2 minutes. Na so they waka leave am. But if na Italy, e no go be like that. You must see one person wey go help you carry your bag. Go say make you hold your children, e go follow you go the walkway. Yes, Italian people dey do am. Only the person say e come dey drag bag, dey drag children, dey drag bag, dey drag children. Was not easy for her. Only one guy na come see help am. Who be the guy? The same Italian person. They enter the same flight. He say, see am the way they strong go. Upon all of them, when they gather enter, but when they waka, they waka pass am. Only that same Italian guy, na still come help am carry bag. You see say Italian people, they are lovely people. They are lovely people. You know, so if you, anyway, mo leave the matter like this. So, na so e be. Okay, say me I keep quiet. Say Italian people keep quiet. Italian nice for where? Okay, not nice to you. Na so e still be now. You know say some Africa people, na so some people go nice to you. E no mean say everybody must nice to you. They dey see bad person. I no mean say all of them dey nice. Bad people still dey. Good ones still dey. Na so e be for everywhere, my dear. Even for your family sef, bad person no dey. Good person still dey now. But our Nigeria people need to do something. Everything dey everybody hands. You understand? So na so e be. So my people, I just want to stop this story for here. Una leave una comment down there. Wetin una think about this whole story? And please, please, please help me send a word of encouragement to this bros wey be say he just pass away, wife and family, and may his soul rest in peace. Thank you so much. I appreciate you all for watching. Please share this video. Thank you and God bless you. Thank you for the love and like. Thank you so much. I appreciate you. One love. Thank you so much. Being kind is personal. Yes, I know. Thank you. Thank you so much. God bless you all. Thank you. And see you on my next video. Bye.